Pamiarsa, TNI sareng baga krama tiosan tedun antuk mresihang pesisi kuta ring tanggal 8 Februari né dibi. Ring galah inucap kapanggih kawéntenan luu nénten dahat akéh tur akéhan luu plastik. Asapuniki kahanan pesisi kuta, pamekasnyané ring ajeng wangunan Gedung Shelter Kebencanaan Baruna ring tanggal 8 Februari 2025, Pantai Kuta kapanggih sampun bersih, sangkaning pangupaya saking dasan diri personil TNI, saha baga krama miwah instansi sané lianan sané sayaga mresihang pesisiné. Kapanggih kawéntenan luu akidik, wantah kapanggih akéhan luu plastik. Raris ring kawéntenan carang kayu nénten kapanggih. Kapten CPL Eka Setiawan, Koordinator Pembersihan Pantai, maosang, pangupaya inucap nedunang personil TNI saking Kodim, Korem miwah Batalion 741, krama miwah Pemda. Parikrama inucap kamargiang antuk maklompok ngawit saking pesisi Legian, Kuta, raris mamargi kantos Pantai Kelan, Jerman, raris ka Pantai Kedonganan. Selanturnyané, luu sané kapupulang maangkut ka genah sané sampun kasiagayang nganggén alat berat. Pada pagi hari ini, kita kembali melaksanakan pembersihan corvée pantai, di mana kita juga semua sedang melaksanakan pembersihan baik di Kedonganan, di Pantai Kuta, dan juga beberapa personil yang kita lakukan ini adalah dari Korem, dari Kodim, dari 741. Ini semua juga sudah melakukan pembersihan setiap hari. Intinya, kita melaksanakan tugas ini secara bersama-sama, baik dengan provinsi daerah dan juga dengan TNI. Kita bersama-sama membersihkan sampah setiap hari. Kapten Eka Setiawan nyarengang samian baga kramané antuk nincapang rasa éling ring kabersihan palemahan. Silih tunggilnyané malarapan antuk tedun mresihang pesisi kuta sané pinaka ikon pariwisata Bali sané patut kajaga olih samian angga. Riasa, Bali TV.